Buckley heibio i ddyn. Nawr te, mae rhaid i rodo yn ennill hon. Dwi ddim yn gwneud hynny. Oliver Buckley mewn i'r cwrt! Ac mae'r Rhyl yn gyfartal! 24 munud o'r gêm wedi chwarae. Ac Oliver Buckley yn sgorio gol gyntaf Rhyl y tymor hwn. Bowen, o, gyffyrdiad da, ni ymwybyr Cook. Ynta, hefyd yn chwilio am Bowen. Digon o leg am Bowen. James Bruton sydd o'i blaen o. Heibio Bruton. O, dyna chi gol gan Bowen. O, ni'n llar yn Bowen. Yn cael ei gofleidio gan ei reolwr. Bruton o bosib roi gormod o leg o. Ond oedd gen Evans ddim gobaith. Bach mae hon mewn! O, na chi gol! O, bod yn anhygoel! Chris Mullock o'i hanner ei hunan! Am gol i fedyddio'r car newydd o mae'r bygoel yn y parc! Mae Harrison yn gebe mae'n ddymuno i wneud o hyd. Rhai y bel yn gynnar i Quigley nartre. Mae hwn yn gallu'r hedeg. Mae Draper yn brysgamu tu mewn iddo fo. Quigley, ar ei ddoedd, chwech! Am gol i ennill gêm! Am gyflwyniad i'r maes fel eilydd! Sgwat Quigley, a gol sy'n heiddi ennill unrhyw gêm gwpan! Woolridge at Rosgrove. Rosgrove yn brwydo'n dda. Y ball gan Cosby at Will Evans! A mae Met Caerdydd ar y blaen. Symudiad arbennig gan yr ymwelwyr a gergyd hyfryd gan Evans. Mae'r bel mewn at Seargeant! Ac o'r diwedd mae Lewis di gyro. A'r math o gol sy'n heiddi ennill unrhyw gêm. Y math o gol sy'n heiddi cwpan. Danny Hughes. Sam Hart. Canol. Danny Hughes eto. Heibio i Sherbourne. Hughes o Bechden. Ianeli yn crymanu ddian o'r benig o dda! Perffeth gan Danny Hughes. Yn curo Luke Sherbourne. A fe roedd e'n gwybod yn iawn lle roedd eisiau roi'r bel na. Lewis Dawes, ond un lle mae hon yn mynd yn syth i fewn i'r cwrt. Mae'n syrffio at Declan Poole! O, dyna chi gol gan Declan Poole! Y gol gyntaf yn uwch gymryd Cymru. Y foli yn danbwyth. Evans wedi gyda'n ddau hynny chi Smith! Am gol! Am gol! Gan y bachgen sy'n gallu gwneud hynny. Ac ai dyna'r gol sy'n cymryd Bala i rownd derfynol Cwpan Cymru am y tro cyntaf erioed. Osian Roberts fydd yn dewis gol y tymor yr enillydd i ddatgelu nos le nesa ar y sgorio.